Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 71 of Monday, 8th June 2020, in the case of 022, Olivia Vincent, 140, Blazilia Hoffman, and case 203, Maypaul Carpin Charles. Thank you. Can you please call the next witness? James Savi. I, I, James Savi, James Savi, swear, swear, that the evidence, that the evidence, I shall give, I shall give, shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, nothing but the truth, nothing but the truth. So help me God. So help me God. Mersi. Thank you, Mr. Savi, for appearing before the Commission today. We're grateful to you for appearing before us. We requested that you appear as a witness in case 140, Blasia Hoffman, which concerns the death of her brother, Maxim Hoffman, on Marie Louise Island on the 13th of August 1985. In her evidence before the Commission, Mrs Hoffman advised the Commission that you were one of the police officers assigned to the case and that you ruled the matter a suicide and closed the case on that basis. So the Commission would appreciate understanding from you the police investigation and what led you to that determination that it was clearly a suicide. So thank you for appearing, and the floor is yours. And I think we got complaints that Mr. Glenny Savi was speaking in English, so perhaps Creole, if you don't mind. Thank you. Mersi, Madam Chair. Mersi. Bon apremidi, bann komiser. Le 14 out 1985, mon ti dan mon biro, 8 er bomaten. Ler mon ti detective inspector sa letan, OCCID ti vin dan mon biro, i dir mwan, manager Marie Louise in commit suicide. Son lekor in fini ariv mortuary. Complete investigation. Premye keksoz mon ti fer, mon ti call photographer, Msye Bédier, pour li al tir portre sa lekor lakaz mor. Apre mon ti al lakaz mor, mon ti akonpannyen avek Detective Constable David Dubillon. Ariv lakaz mor, mon ti rankontre travayer lakaz mor, ti apel li Tintin. Mon dir li mon vin regard sa lekor, mon vin egzaminen. Tintin ti ouver mortuary, lekor ti lo latab anndan kot zot fer loperasyon. Mon ti egzaminen, ti'n kouver avek en dra, en dra blan. Mon ti egzamin sa lekor, ti napa okenn injury lo li. Apre, nou ti desann kot IDC, biro IDC, mon ti rankontre Msye Glenny Savy. Ti rakont mwan ki'n arive, i ti donn mwan statement in writing to the effect. Following, mon ti retourn headquarters, mon ti prepar en initial report. Mon ti anmenn ankour kot Ziz, Ziz Aliya ti lir mon initial report, apre i ti rekomande ki en letopsi ganny fer lo lekor Hoffman. Mon ti retourn mortuary dezyenm fwa. Wi, le 14 Out. Mon retourn mortuary, mon ti rankontre pathologist, Dokter Brewer. Mon ti montre li sa initial report e rekomandasyon ki ziz ti'n fer. Selman i a fer postmortem. 1 er apre midi, mon ti retourn lakaz mor ankor, otopsi ti'n fini fer. Dokter Brewer ti donn mwan rapor otopsi. Sa letan la, mon ti rankontre lafanmir Maxime Hoffman kot lakaz mor, zot ti pe esper mwan. Nou ti desann, nou ti al civil status, nou ti fer deklarasyon lanmor. Apre deklarasyon lanmor, mon ti donn zot en kopi deklarasyon. Zot ti ale, e mwan mon ti tourn biro. Mon'n forget pour dir ki ler mon ti rankontre Msye Glenny, ti fer laranzman pour en avyon anmenn mwan avek mon investigating officer, Marie-Louise, le 16 Out. Parski le 15 Out ti konze piblik. 15 Out ti konze piblik, le 16 Out mon ti al Marie-Louise. Bon, ler nou'n fini fer deklarasyon lanmor, mon'n donn zot kopi deklarasyon, zot in ale. Mon pa'n rankontre zot ankor, mwan. Le 16, 8 er edmi a 9 er mwen en kar, nou ti pran avyon lo passenger terminal airport pour Marie-Louise. Ti pran nou anviron 1 erdtan edmi pour Marie-Louise. Premye keksoz ki ler nou ti ariv lo airstrip Marie-Louise, ti annan de travayer ti vin zwenn, vin kot avyon. Mon ti fer zot anmenn nou kot lakaz Hoffman ti pe reste. Laport lakaz ti ouver. Zot ti montre mwan kot lekor ti ete lo lili. Eskize, Msye Savy, avek ki ou ti ale? Avek Msye Dubillon. Dubillon menm? Dubillon ti ek mwan, wi. OK, OK. Dubillon ti ek mwan. So, ti zot de lo sa flight? Pardon? Ti zot de lo sa flight ki ti al Marie-Louise? Mon krwar ti annan en travayer IDC ki ti ale pour manage zil sa letan. OK. Ti annan, mon rapel, i ti siny Marie. Marie ti travay IDC li. Ti monte pour li al take over zil. Wi, arivan laba, ti fer li anmenn nou kot lakaz. Lo lili kot Hoffman ti pe dormi, ti parey ti annan en pe konmsi, parey konmsi vomi ki'n sek. Ti napa nanryen ankor disturb. Nou ti desann bor lanmer, anba en gran langar pirog. Nou ti kolekte anviron senk levidans, bann dimoun ki travay lo zil. Apre nou ti retourn Mahe, nou ti kit Marie-Louise ver 1 er edmi. Ver 1 er edmi apre midi. Son lannmen le 17, Mon ti prepar mon case file, mon ti translate tou statement ki mon ti'n pran. Mon ti ekri, mon ti fer en final report addressed to the Attorney General through CCID. Pour mwan ganny final decision si pou fer inquest or not. Mon ti pas case file avek OCCID. I ti perouse, i ti inisyale, i ti anvoy kot biro Attorney General. En semenn apre, case file ti retournen. Ti'n ganny perouse par Senior Public Prosecutor, Msye Gonzague Naiken, avek en not atase avek, konmkwa ki'n perouse case, there is no foul play, case was poisoning, close, as far as I can remember. Case to be closed. Mon pa tro rapel rankontre sa fanmir ankor, me selman si zot dir pou dir mon ti dir zot case in close, lanket pa'n fer, sa i pa vre. Akoz mwan, mon pa close case, bann case serious koumsa, Attorney General ki close. E through mon OCCID, mon sef ki ansarz mwan. Si i vre ki mon ti dir zot case in close, zot pa ti kontan, ti annan trwa swa. Met apwentman pou war Komisyoner Lapolis, met apwentman pou war Attorney General, ouswa met apwentman pou war OCCID, Msye Jean Larue, ki ti mon siperyer. Oran Sirentandan i ti ete. Zot pa'n fer li. Madanm Chair, apre mon le fer resorti ki sa fiy Hoffman ler i ti vin la, i ti dir, mon ti dir li i annan de kret labyer i manke dan magazen. Mon le fer rekonsilyasyon kler pou dir mon ti al Marie-Louise pou al fer lanket swisid, mon pa ti al fer lanket, mon pa ti al fer stock taking dan magazen mwan. Mon pa ti al fer stock taking pou konnen si i annan labyer i manke. Si i'n konnen pou dir i annan labyer i manke, i bezwen ganny sa kot IDC avek Msye Klein Savy. That's all I have to say. So you did an investigation, there was an investigation done? Yes. It was completed. Case was forwarded to Attorney General, and Mr. Naiken closed the case. That's it. So when you did your investigation, did anyone suggest to you that it was other than a suicide? When you went to the island, did anyone suggest that it was... Non, ler nou ti ariv lo zil, wi, zot ti donn mwan levidans, zot ti dir mwan ti annan en party something ki zot ti bwar. Apre bwar in fini, mon krwar zot in pran sa ki zot ti war. Ti annan en party, mon krwar, si mon pa tronpe, si mon memwar i bon, ti konmsi ti annan en bato ki ti anmenn marsandiz, ti annan bwar abor. Zot in asize, zot in bwar. Koumsa ki arive. Msye Savy, bonn apremidi. Apremidi. Eski dan ou statement ou ti ganny ransennyman ki annan lezot dimoun ki ti posibleman ti kapab pe bwar sa pestisid la? Wi, ti annan, sorti dan statement, statement i paret ki ti annan en madanm avan ki ti pe servi sa, ti bwar, apre mon krwar bwar in fini, mon krwar li osi in tonm dan sa ensektisid. Sa ti annan. Apre ki'n vin Hoffman. Me sa de ka la, nou okouran, Eski ti annan bann lezot dimoun ki probableman ti bwar zot osi sa pestisid la? Non, mon pa, selman zot ti bwar bann bwar ki ti'n vini lo bato. Savy, bonzour. Bonzour. Jacques. Dan ou statement ou dir bwar ti fini, zot ti bwar sa ki zot ti war. Wi. Sa vedir zot ti kapab bwar nenport kwa. Zot ti'n bwar nenport kwa, zot ti'n bwar ensektisid, bwar in fini. Zis de ki ti bwar dan sa ka. Wi. Pa tou ki ti bwar ensektisid. Non. Ou pa war en pe Hoffman avek sa madanm. Ou pa war en pe bizar, kan tou ti pe bwar, zis de ki bwar sa ensektisid? Petet lezot pa'n anvi bwar ensektisid. Eski mon konpran ou byen pour dir ki annan dimoun ki bwar ensektisid konman en labwason? Pa neseserman. Selman si labwason in fini ki zot ankor anvi bwar, sa ki zot war zot pou bwar. Pa neseserman. Dapre sa ki nou'n tande, sa ensektisid ti dan en store fermen, lakle ti avek manager zil. Sa ki nou'n tande. Non, dapre levidans ki mon ti gannyen, ensektisid, mon krwar ti en pe alabandon dan lakaz manager. Wi. Wi. Ti dan lakaz manager, dan en, what call it, en bife, whatever. OK. Lakle ti reste toultan ek manager sa. Sa ki mon ti pe dir, akoz mon tann li dir, sa lakle ti dan somewhere, kot i fermen lakle avek manager. Ek manager. So, sa ti napa nanryen pour fer avek store, sa. OK, sa ti deside al ouver li menm pour... Wi, li menm ki ouver. Napa nanryen pour fer avek store, sa ensektisid. Be ou letan ou ti al lo zil, letan ou ti al Marie-Louise pour tcheke, ou ti al regarde dan sa store? Dan sa bwat, dan sa bife? Mon pa'n, so, zis mon regard kot lekor ti ete, mon pa'n war sa store kote. Ou pa'n war ki kalite? Selman store kot lezot keksoz ti ete, an deor, pa dan lakaz, wi, mon ti pase. Store ti under lock and key, kadna lo laport. OK. Kot ki bann lezot keksoz. Me selman ou dir letan ou ti koz avek sa bann dimoun, sa senk statement ki ou ti pran, zot ti nonm ou sa zafer pestisid? Wi, wi. Me ou ti konnen sa, ki kalite pestisid? Non, sa mon pa'n zanmen konnen. Ni Dokter Bouwer pa'n dir mwan ki kalite. Selman Dokter Bouwer dan son postmortem report, i ti'n mete poisoning. OK. Li osi, mon krwar, i pa ti konnen kalite poisoning. I pa ti dekrir poisoning par kwa? Non, i pa ti dekrir par kwa. Ou ti ganny en kopi ou sa rapor? Postmortem report? Postmortem, wi. Wi, sa menm sa ki mon ti al serse kot li. OK. Mon ti al serse kot li. I ti donn mwan, mon pa ti, sa i en police case, sa i pa pou donn personn. I pou donn mwan investigating officer. OK. So, akoz Dokter Bouwer, li ti konn byen son louvraz, li. Si ou fanmir, ou pe vin kot lekor, in fer letopsi, i pa pou zanmen donn ou result letopsi, apard ki sa investigating officer. Sa dimoun ki pe fer lanket. Msye Savy, bonn apremidi. Voilà. Zis en pti klarifikasyon. Dan ou levidans ki ou'n donn nou la, ou'n fer nou konpran pour dir ou ti al, ler ou ti ariv lo airport, zot ti al direk dan lakaz kot, Wi. Sa premye, nou ti al kot lo scene. Ou ti al lo scene, wi, dan lasanm kot i ti pe dormi, kot i ti pe dormi, lo holiday, wi. E dapre lenformasyon ki ou'n donn nou osi, ou'n dir pour dir sa pestisid ti dan en bife, en kabinet, wi, dan sa lakaz. Sa dapre levidans ki mon ti gannyen, wi. Zis klarifye pour mwan. So, ler ou ti ariv dan lakaz, ou'n get zis lo lili, ou pa'n al get ditou kabinet ou kot pwazon ti sipoze ete? Mon lili, non, lili, apre mon al dan lasanm kabine, ti napa nanryen dan son lakwizin, kot i pe manze, ti napa nanryen. Wi. Zis lo sa lili ki ti annan en pe vomi ki ti'n sek. Konmsi ou pa'n al get ditou kot sa kabinet, kot sa pestisid ti sipoze ete, vi ki ou ti'n ganny lenformasyon pour dir ti'n bwar pwazon? Non, mon pa'n soz. Mwan, an krwayan pour dir sa ensektisid ti dan store, be store ti lock and key. Apre ki mon konpran, Msye Glenny Savy ti dir mwan, ler dan son statement ti mete pour dir sa i dan lakaz. Be bann witness, bann lezot dimoun ki ou ti interview pour pran statement, zot ti vwar ler sa msye ti pe consume sa, Non. pe bwar sa pestisid? Non, non, non. Be ki mannyer zot in kapab dir? Sa i paret zot in bwar granmaten sa. Non, akoz ou'n dir pour dir bann dimoun, zot dir zot in bwar, apre bwar in fini, zot in bwar sa ki zot in kapab bwar. So, non, pa tou sa, Hoffman. Lezot ti bwar labyer, whatever. Ou pa'n vwar sa en pe drol konmsi? Mon ganny lenpresyon koumsa, Msye Hoffman, konman ti manager, ti annan en pti privilez konmsi. Ler i bwar, i kontinyen bwar sa ki annan. Wi. I fini tou bwar ki annan dan store. Selman ler ou ale, ou pa'n rod source sa pestisid, ou pa'n war kote i sorti. Ou annan deza ase levidans ki i bwar something. So, ou pa'n gete ki source sa, kote in ganny sa, kote sa, okenn container konmsi. Non, non. Zis en pti, mon konnen in bokou lannen pase. Ou mansyonnen pour dir ti annan en madanm osi ki ti bwar osi. Eski ti dan menm aktivite oubyen ti separe sa? I paret dan menm aktivite, boner sa. Me ki ti arive ek sa madanm? Madanm, mon krwar i ti ganny transfer Mahé. Ah, i pa ti en police case konmsi? Non, pa ti en police case sa enn. Si i ti'n mor la, ti ava en police case. Non, dan investigation, ler ou'n interview bann dimoun. Ti sorti dan levidans, wi. Egzakteman ki zot ti dir? Zot ti dir, ti annan en madanm ki ti pe attempt pour commit suicide. Parey i ti'n bwar insektisid. I ti pe attempt pour commit suicide oubyen i ti pe bwar li osi dan parti bwar? I ti pe bwar premye kou. Ansanm avek manager. Apre, ki'n attempt pour li commit suicide. Konmsi dan menm letan, selman li manager in mor, lot pa'n mor. Non, li in mor, manager in mor apre li. Li pa'n ganny sans mor, in releve. Mon krwar ti anmenn li Mahé. I annan en pti kontradiksyon la, Msye Savy, en, akoz unless si mon mal, aparaman sa madanm ler in al lopital, zot ti fer alafen dir napa poisoning. Sa ki nou ganny dir konmsa. Wi, me dapre levidans, i ti'n commit soz, wi. Me la nou ganny en lot kontradiksyon la, enn dir i annan poisoning, enn dir i annan attempt. Mon pa konnen. Wi, in attempt. Selman dan lopital i dir napa poisoning. Me selman dan levidans ki'n sorti, i pe attempt pour li commit suicide. Be dan sa bann letan, si en dimoun pe attempt pour li commit suicide, sirtou lo en zil elwanye, zot pa vwar sa en keksoz ki lapolis kekfwa i devret investigate oubyen? Non, be i pa'n enform lapolis. I pa'n enform lapolis. Apre ki ler dezyenm in mor la, prezan ki manager i dir nou pour dir madanm ti pe commit suicide. I think the evidence was that they could smell pesticides on her, but when she went to the hospital, she hadn't actually digested them. They didn't find that they were in her system. I think that was the evidence in that case. Another thing you said, which I think is important, you didn't observe any injuries on the body. Yeah, there was no injuries. No, no injuries. Because the family, I mean, somebody told the family, or the family think that there were injuries on the body and that he had been involved in a fight. There was no, no one told you anything about a fight he'd been involved in on the island? Not really, not really, no. Msye Savy, letan ou ti fer bann statement avek bann dimoun ki viv Marie-Louise, kan bann la in koz ek ou lo posibilite swisid, eski dan statement sa bann dimoun fin dir, pour en dimoun touy son lekor, bezwen annan en sitiasyon ki'n arive ki pous li pour fer swisid? Eski dan ou statement, dan bann levidans ki ou'n ranmase, eski annan okenn konteks ki kapab pous nou pour krwar ki evantyelman sitiasyon pa ti bon e ki sa madanm avek Msye Hoffman ti fer swisid? Eski ti annan okenn rezon? An realite, Bishop, si en dimoun pou commit suicide, zanmen i pou dir ou. Annan dimoun souvan dan suicide, zot anvoy bann sinyal. Me selman fodre nou kapab lir bann sinyal la. Wi. E pa tou, ou pa pou byen konnen si en dimoun pe commit suicide. I pa pou zanmen dir ou, fodre omwen fini. La ou a dir, be sa dimoun in commit suicide. La ou a santi loder, si i annan loder pwazon, ou a santi loder pwazon. Parey dan lakaz kot Hoffman ti reste, ti ankor smell, strong smell of alcohol, of insecticide. Son lekor, ler mon ti al egzaminen mortuary, ou pa ti pou kapab santi. Ti pi insecticide. Se en argiman patolozis. Mon pa en patolozis, en. Dan bwar, zot bwar, zot bwar, ziska ler zot bwar sa ki annan. Si en dimoun dir lanmor aksidantel, ou pa kapab prouve sa konmsi? Akoz lapo bwar, i bwar ziska ler i pa konnen ki bwar. Wi, be aksidantel, i vin en lot mannyer. Non, en posibilite. Akoz ler i pa konnen ki bwar. So, ou pa kapab dir swisid neseserman. I annan en pwen legal akoz nou dir swisid. Ben, i pa prouve. Akoz lanmor aksidantel, kapab, parey ou eksplike, in tro bwar, kapab i swiv, i nepli konnen ki bwar. I vin en aksidan. Eski ti annan okenn ensinyasyon, alegasyon ki ti annan en rapor ant sa manager ek sa madanm? Non, non. Sa mon pa'n gannyen ditou. Personn pa'n dir. E personn pa'n donn okenn leksplikasyon akoz de dimoun, pour sa ki nou'n tande, 10 dimoun. Non, me i paret ki zot ti annan parti, zot ti pe bwar. I kapab, mon pa konnen, mon pa kapab prezimen, me selman i ti kapab ti annan en soz ant Hoffman avek sa madanm, mon pa konnen, en relasyon somewhere. Sa osi, mon pa kapab, me selman i annan en posibilite, si enn in konmanse, lot i double, savedir i kapab ti annan en koneksyon, en. Ti pe bwar ansanm laba. Wi. Msye Savy, ou'n mansyonnen ki apre ki ou ti'n enspekte lakaz kot Msye Hoffman ti reste, ou ti al kot en langar. Wi. Langar pirog. En langar pirog bor lanmer. Ou ti anmas senk levidans. Wi. Ou mazinen en pe ki kalite sa bann levidans ou ti anmase? Bann dimoun ki ti al war lekor, ki ti war lekor, ki ti al kot lakaz, i paret, Zot osi ti dan sa parti, sorry. Mon osi mon ti pou demann ou menm keksoz. Parti, wi, be zot ti dan sa parti ansanm avek, i paret, wi. Hoffman, zot osi? Wi, wi. Selman, i paret ki ler zot ti al, zot ti esper manager Hoffman bomaten pour donn zot louvraz, 7 er bomaten. 7 er bomaten, ler zot ti'n esper Hoffman pour vin donn zot louvraz, pa vini, 8 er pa vini, 9 er, la ki zot ti al war lekor. Ler ti call Bon Espoir, Bon Espoir, apre call IDC. Eski ou pou mazinen si zot ti vwar sa container, sa keksoz ki ti pe bwar from? Non, non. Pa'n vwar ditou? Pa'n vwar sa. So, vwar zis, parey mon'n dir, lo lili, ti ankor en pe foam, vomi, whatever, ti'n konmans sek sa. Apre, ler mon ti ale, 3 zour apre, Konmsi zot pa'n vwar. In vwar sa le 13 ki'n mor, le 13 ki'n vwar, le 14 mon ti al, le 14 mon ti fer lanket isi, le 15 ti konze piblik, le 16 ki mon ti al Marie-Louise. E okenn dimoun pa'n anmase sa container, en ver, en boutey, en keksoz, en goble? Napa posibilite zot in anmase antre zot, akoz bann dalon zot ti pe bwar ansanm. Ou konpran? Bann dimoun ki ou ti koz avek laba, sa senk dimoun ki ou ti pran levidans avek la, okenn de zot pa'n sey donn en rezon akoz kekfwa Hoffman ti a oule touy son lekor? Non, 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 non. Zot ti toultan byen avek manager. Ler bato in vini la, menm ler ki bwa in abandonnen partou. Zot in pran, zot in bwar, fer parti. Msye Savy, ou ti ganny sans pour koz ek sa madanm? Mon pa tro rapel, en. Sa madanm ki ti'n bwar ater la? Non, be li ti'n fini vin marye li. Ah, apre sa ou pa'n ganny kontak ek li? Non, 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 li ti'n fini vin marye li. Hoffman in fer attempt apre li. So, ou pa pou konnen, ou pou napa lenformasyon apepre kote sa madanm li in ganny sa pestisid pour li bwar? Non. Be aparaman ti annan zis de madanm lo sa zil pandan sa letan. Sa lot madanm li, i ti enn ou bann witnesses? Sa lot madanm, mon krwar wi. Mon krwar li ki ti telefonn IDC li. Li ti call IDC, si mon pa tronpe. Li ti donn en statement li. Ou rapel konman i apele sa madanm? Bishop, 35 an pase, mon pa pou rapel. E ou pa rapel osi konmsi ki i ti dir, an gro? Non, mon krwar la, i ti war Hoffman lo lili. Pe kimen, pe vomi, whatever. Prezan i ti alert lezot. Apre i ti call Mahe. Wi. So when you do an investigation as a police officer, you don't draw any inferences yourself. You just do the investigation and then send it to the Attorney General, and he decides whether it's a suicide or a murder, or is that correct? An realite, Madam Chair, ler ou pe fer ou final, ou report dan ou case file, ou donn ou conclusion ki ou panse. Conclusion ki ou panse in kapab arive. And in this case, your conclusion was a suicide? Suicide, poisoning. Mon'n deza al fer en case Farquhar, kot en garson, li osi ti commit suicide, nou ti al avek, nou de, Dokter Brewer. Dokter Brewer ti al fer postmortem laba, kot pa ti kapab anvoy Mahe. Mon ti pran bann investigation, mon fer bann investigation. Mon'n deza fer plizyer soz. Ordinèrman, ler ou fer investigation, serious cases, i toultan al kot Attorney General pour final decision. Nou pa close case, serious cases, CID sirtou. Me apre, depi sa, ler ou'n fini fer ou rapor, ou'n anvoy kot AG through CID, lafanmir, okenn manm lafanmir pa'n retournen pour vin demann ou kwa ke se swa? Mon pans pa, me selman si zot in retournen, mon pa rapel, me selman si zot in retournen, i nou devwar fer zot konnen ki'n arive avek case. Si in close, nou dir zot case in close. Si pe al ankour, nou dir zot pe al ankour. Si pou fer inquest, nou dir zot pe al inquest. Dan sa ka, case in close, ler mon ti, si an ka mon dir zot pour dir case in close, zot pa ti kontan, parey mon'n dir taler, zot ti annan trwa swa, ouswa Komisyoner, ouswa Attorney General, ouswa OCCID. Me zot ti pa esper 35 an pase, apre pour vin dir, pour dir, bon, pa ti fer lanket. Lanket ti fer. E zot ti annan en frer dan lapolis tou sa letan, non? Ti annan de. Philippe ti travay avek mwan Santral, Gérald ti enn mon station commander Takamaka, soz, Baie Lazare, letan mon ti regional commander Anse Royale, South West. Gérald, mon'n kit li toultan station commander Baie Lazare pour en bon pe letan. Zanmen ti'n fer okenn konplent. OK. Donk in toultan travay avek mwan. Philippe in travay avek mwan, ziska ler i ti kite, nou'n travay dan shift aswar, lo beat. Nou ti toultan byen. Sa fiy ki zanmen mon'n fer konversasyon avek li, mwan. Ler i ariv en ka en lanmor, en natural death parey zot apel sa, eski i annan en liv spesyal lapolis ki zot record tou bann natural death ladan? An realite, me dan lokirans. Dan lokirans, pa dan en liv separe. Non, pa soz. Lokirans, nou fer sa antre, ki'n arive dan lokirans, akoz nou bezwen diary. Nou diary, tou aksyon ki nou pran, nou bezwen met lo diary. Si nou pran statement, nou bezwen statement Mr Green recorded. Statement Bishop, non, nou bezwen met lo diary sa. Nou met dan case file apre. E si nou al vizit en scene, nou bezwen fer sorti lo diary. Parey mon al egzamin lekor, mortuary. Mon bezwen fer sorti lo diary. E mwan menm mon bezwen donn en statement konmkwa mon al egzamin lekor. Parey mon'n dir, Dokter Brouwer zanmen pou donn, i konn son travay, zanmen pou donn ou. Si en police case, zanmen i pou donn personn report of a postmortem. I pou donn sa police officer ki pe investigate sa case. So, sa ve, eskiz mwan linyorans, en. Sa diary avek sa lokirans, ki diferans? Non, diary i en form. En form. Wi. Lokirans en liv. OK, wi, wi. Diary i en form. OK. Ou fer antre tou keksoz lo diary. Apre, ou transfer sa dan sa lokirans. Non, ou fer antre lo lokirans. Selman ou diary i apar, ou tir sa ki dan lokirans, ou met lo diary. Sa ki'n antre dan lokirans la, ou tire, ou met lo diary. Sa diary kote i ale apre? Diary i al dan case file. OK. Ler ou fer statement, i al dan file osi? Wi. Msye Savy, nou konnen bokou letan pase, nou dir 35 an. Ou pou mazinen kekfwa si dokter ti dir, ti mansyonnen pour dir lakantite pwazon i bokou, konpare ek lezot ki'n deza An realite, fer letopsi? Non, me selman i pa paret mwan ti annan en kantite pwazon dan son lekor. Akoz Dokter Brouwer li menm, li, i pa'n nobou dir kalite pwazon. Selman i ti dir ou poisoning, so cause of death. Cause of death was poisoning. Petet sel dimoun pou kapab dir ou lekel sa kalite pwazon se Msye Glenny Savy, akoz li ki ti ansarz zil, li ki konnen kalite pwazon i annan lo zil. Be letan ou ti pe anmas levidans konsernan sa case, ou ti koz osi avek Msye Glenny Savy, i ti donn ou en statement? Wi, statement, premye dimoun ki mon ti kontakte, se Msye Glenny Savy. Li ki ti dir mwan ki'n arive, la apre i ti donn mwan en statement in writing. OK. Pour mwan kapab fer mon initial report. E i pa ti nonmen ki kalite? Mon pa tro rapel. Ki kalite sa, Mon pa tro rapel, en, i tro lontan. E ni sa bann, sa senk statement ki mon ti pran, mon pa pou rapel sa bann dimoun. I sitan lontan. Wi. Fodre nou rod file. You finished in the front? Yeah. Okay. Thank you very much, Mr Savy, for coming today. It's been very helpful for the Commission. It's helpful to know there was actually an investigation. Yes, yes. Because what it appeared like there hadn't been one, it's just a suicide, and that hadn't been investigated. But I think we understand now that there was an investigation and that the file went to the Attorney General and he determined no foul play. So thank you very much for giving us that evidence. We have no further questions unless you have anything you would like to add. An realite, Madanm Chair, si ti pou napa investigation, premyerman, mon sef OCCID, Mr Larry, ti pou demann mwan. Akoz li ki'n direkte mwan pou fer lanket. Ou konpran? I ti pou demann mwan ki'n arive ek sa case. Akoz mon anba son responsabilite. Li ti en sipentandan OCCID, mwan mon ti en detective inspector. Mon pran lord avek Msye Larry. Apard sa, Madanm Chair, mon pa krwar mon napa nanryen, selman ki mon ti a voudre petet dir, pa vin sali repitasyon dimoun isi. Sa fiy in sali mon repitasyon partou kot mon pase, dimoun pe demann mwan, kan ou tour, kan ou tour, kan ou tour? Keksoz ki vilen. Ou vini, ou koz laverite. Ou pa konnen si case in fer, ou vini ou war mwan, ouswa ou war Attorney General, whatever. Me an realite, parey mon'n dir, mwan mon pa close case mwan. Mon fer lanket, mon anvoy kot OCCID, OCCID li close son case. Apre 38 an, Madanm Chair, dan lapolis, mon pa krwar ki i zoli pou vin sali repitasyon dimoun. Mon'n fer mwan 38 an dan lapolis, zanmen mon'n ganny sa kalite. Ziska tret labyer mon ti dir li i manke dan magazen. Mon pa ti al fer stock taking dan magazen. Savedir, ou war pou dir in vin koz manti. Mersi. Thank you. I think a lot of people, it's not really their intention, you know, to harm others when they give their evidence. But, I mean, memory is something that is very unreliable, especially over time, you know, and so I think I understand that how it can harm other people, but I really, a lot of the time, I don't think it's the intention of the complainants to do that. So I hope that mitigates a bit how you felt. I don't think it was their intention. The family just doesn't understand, you know, why this happened, and because they didn't see somebody who looked vulnerable, you know, mentally, emotionally vulnerable, that would do this. And I think at the time, they didn't feel they could ask too many questions just in case, you know, and now they feel they can ask questions. And so that's why we have them coming forward with all those things that have been brewing for the last years. But thank you very much, and, you know, my apologies. I didn't think your reputation had been sullied, but thank you for coming. Yeah. Ler sa case, sa madanm ti vin la pou dir, premye keksoz mon ti dir ek mon madanm, mon dir, mon madanm, sa mwan ki'n investigate sa case. Mon ankor rapel, mwan ki ti'n fer investigation. Thank you. Yeah, that's very helpful to us that you do remember. So thank you. Thank you very much. Thank you, madam. Thank you. Thank you. So we will adjourn and return at 2 o'clock, and then we can clean the thing. Okay, thank you. We'll adjourn. All rise. All right. Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 71 of Monday, 8th of June 2020, in case 22 of Olivia Vincent, case 140, Blazia Hoffman, and case 203, Maypaul Carpent Charles. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Francis Changling. I, I, Francis Changling, Francis Changling, swear, swear that the evidence, that the evidence I shall give, I shall give, shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth, nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Thank you, Mr. Changling, for appearing before the Commission today. Thank you. I know you had requested access to some information to refresh your memory. We only got the file today. So I know you've only been able to have a brief look in it. So I don't know if it's helped you remember anything at all. But we called you because you were named in the complaint of Miss May Paul Carpent Charles, and she identified you as the person that called her for an interview on 29th of March 2003 with regard to her suspension from her job as a principal tax officer on the 25th of November 2002. Her immediate supervisor was Mr. Steve Jardine, who informed her of the decision to suspend her, and you were then apparently the Principal Secretary for Finance. And her suspension followed the publication of an article in the Regard newspaper of 15th of November 2002 about the granting of business tax exemptions to the Mankams. So she claims she was wrongly accused of having leaked that information, lost her job, was treated unfairly, et cetera. So if you remember anything, that would be helpful. So the floor is yours. Thank you. Okay. Thank you, Madam Chair. Thank you, councillors. I've just, as you said, just got the opportunity to look at the file, but I've just glimpsed through it very quickly. I can't see on the file. One thing I would put on record is that the Ministry of Finance, particular taxation, had a very, very good system of filing of staff movement. And Steve Jardine was very good at that. And himself, his predecessors had put a very good system of tracking of people, in the sense, not tracking the wrong word, but tracking the whereabouts of people. And you can see once you go, I don't know if you've had the opportunity to go to the file. Okay. I think it's good because what happens, if you don't mind, I will look at two things. One, I'll talk about the meeting. I'll try and recall the meeting because it appears it just that between around the time of the incident, but I have to confirm because I'm on oath now, I have to be extremely careful and cautious what I say. I think between September to something, September 2002 until about February 2003, I was basically on sick leave, inverted commas. I was overseas. So I don't really recall meeting May Paul during that period until March. March, possibly, yes, I may have met her, but I don't recall what I told her. And the file which I have now is a file which comes from Department of Administration. Am I correct? So we'll probably not have the record of minutes of discussion, because normally in the Ministry of Finance, well, at least during my days, what we used to do is whenever somebody would come, you meet that person, and you'll put something called a note for file. And that is filed in the Ministry of Finance's file. So it could be either in the Ministry of Finance file or at the Commission of Taxes file. Okay? So that's probably mostly what I recall. But if you go through the letter, I think the most important letter which I see in the file is the report which I did and sent to the ombudsman because her case went to the ombudsman. So in that, it's fairly, fairly clear. So, sorry, I should be talking Creole, by the way, no? Wi, zis pour repete, mon rapel vaguely, mon ti zwenn sa madanm an 2003, roughly, mon pa konnen egzakteman. Ki mon dir li, mon pa rapel, akoz normalman, letan en dimoun i vin dan Minister Finans, i war mwan konman PS, or i war somebody else, tou i met en pti not, ki apel sa note for the file. So, sa file ki mon annan la, se file Minister Administrasyon. Ki posib sa bann diskisyon ki nou'n gannyen, i pa lo sa file, si in arive. Swa i pou lo file Minister Finans, swa i lo file tax. Selman lo la, ki pli enportan, mon en let ki mwan mon ti anvoye an Avril 2003. Ladan, Madanm Chair, si ou ganny sans pas lo la, ou pou vwar i donn en full story about Madanm Carpin, kan i ti al leave, what is the suspension, and decision to reinstate her dan gouvernman. E menm ladan i koz in al training, letan i retournen, selman en keksoz ki ti come out from Minister Finans, from the letter which I signed, and notes sorti kot Komisyoner Tax ki ti Mr Jardine sa lepok, se ki Minister Finans pa ti le retourn kot tax. Sa i dan record. So, as far ki mon recall, se tou ki mon kapab rekonnet. And who was the Minister of Finance at that time? Was that Mr Michel or Yes, former President Michel, yes. So he didn't want her to come back. He'd lost confidence in her. No, I would say that decision was taken at taxation level. At taxation level. From the basis what I've seen here. Okay. Yes. Yeah. So that would have been Mr Jardine then who took that decision? Yes, but I think normally what would have happened, and especially as you see through the files, that if I recall, probably Steve will give more details, is that they had a process. In tax, they would not suspend anybody without going to a due process. So, tou pou annan en sistenm an plas, kot Mr Jardine an partikilye, tou sa bann komisyoner, zis pour record, tou sa bann komisyoner prior to Steve Jardine, eksepte mwan, mon ti komisyoner avan Steve, apre, avan mon ti toultan Ostralyen. E ti annan en bon sistenm ki zot in met an plas pour. I vre ou pa'n ganny letan lir sa file byen, me akoz ou pa ti anvi tourn ankor kot tax? Pardon? Okenn rezon akoz pa ti anvi sa madanm tourn ankor kot tax, sa division? Mon pa rapel kantite fakter. Akoz tax ti pran desizyon, at the moment lo la, mon pa kapab dir ou. OK, selman sertennman lo la, ou war, sa madanm ti ganny retournen dan gouvernman. Si ou war let ki mon ti anvoy kot, selman kont ki tax ti dir, well, lenformasyon lo file, se ki si i retournen, i pa pou retourn Minister Finans. I mean, you didn't make this decision. You were just, somebody else made the decision. In the Ministry of Finance, in my days, and I think before, one thing is that Ministry of Finance have operated very much, to a degree, very independent, in the sense that toultan annan due process by which been set up. By virtue, because you are dealing with cash, you are dealing with people applying for exemption, applying for all sorts of things, so there are a due process that is established. Mwan, mon pa rapel bokou dimoun ki'n pas devan. Son prosedir ti koumsa dan mon lepok, se ki apwentman en dimoun, en interview ganny fer, en divizyon. Akoz Minister Finans ti apepre 8 a 12 agencies anba Minister Finans, ki enkli tax, enkli Social Security, enkli Pension Fund, enkli lezot. So, i ganny trete at divisional level. E Finans i servi sa en kantite, sak entity i operate an li menm konman en separate entity. Zour i recruit en dimoun, i pou process e file pou al kot PS, ki evantyelman PS i aprouve, be i aprouv rekomandasyon ganny fer par minister, sa divizyon, sa seksyon. Menm zafer when it comes to disciplinary. Selman zot pa kapab hire or fire en dimoun without approval at PS level. Have I answered your question, Madam Chair? Ti annan sistenm security clearance osi? Tou, OK. Mon'n ekout en kantite zafer. Minister Finans ek tou bann agencies ki annan, all sorts of process ti ganny fer. When I say all sorts of process, sa i vedir en dimoun pe ganny recruit, nou fer sir, nou anvoy kot Central, Central i regard police record, character certificate, referans, anything ki kapab annan en lenpak lo sa dimoun dan son louvraz. Akoz nou pe deal avek cash, nou pe deal avek diferan keksoz. OK? I mean, I think we didn't have the benefit of the file before either, so I think probably the file is gonna provide us with the information that we need. I think by the sounds of it, if it went to the Ombudsman and the whole thing's set out and there's letters stating in there, I think we will be able to hopefully work out what happened and why. Any more questions? No. So we have no further questions for you. Thank you so much for coming. We really appreciate it. My apologies that you were given the file at the 11th hour, but now we have the file. We should be able to work out more of what happened. So thank you very much for coming. You're welcome. Please do so. Thank you, and all the best in your continued work. Yeah, thank you. Yeah, I know. It's a big challenge, but thank you. Thank you for your support. We will adjourn now, and we will return at 3 o'clock. Thank you. All rise.